Эрла эрдене 6:30 Марий Эл ТВ-ште ончыза. Тений Марий Элын бюджетше 104 миллион теҥге налоговый огыл парыш дене пойдаралт кертеш. Моргушто кумшо тӱнямбал финно-угыр форум лиеш. Целевой направлений дене врачлан тунемаш шонышо-влакын спискыштым чумырат. Морко районысо Шортыр ялыште рушарнян школ пелен черкым чоҥат. Марий Эл ТВ тыланда эртыше пагытым шарныкта. Мо, кушто, кунам рубрика. Тений кеҥежым республикыште 242 йоча лагерь пашам ышташ тӱҥалеш. Тора яллаште илыше-влакын тазалыкыштым тергаш автопоезд коштеш. Марнетын шӱдыржӧ-влак конкурс лишемеш. Кугече лӱҥгалтыш конкурсын сеҥышыже-влак пале лийыныт. Изи мӧр пеледыш йоча фестиваль-конкурс тений 2 июньышто лиеш.